Breaking news. SSPDF, in coordination with RSF of Gen Hemedti, launch attack on Nuer civilians in Northern Unity State. Juba, May 31st, 2025. In a shocking development that has triggered widespread alarm across South Sudan and beyond. Credible reports indicate that forces of the South Sudan People's Defense Forces, SSPDF, in coordination with the Rapid Support Forces, RSF of Sudan under the command of General Mohamed Hamdan Dagalo, widely known as Hemedti, launched a brutal assault on Nuer civilians in Northern Unity State earlier today. Eyewitnesses and local sources have confirmed that the attack was devastating and appeared to be premeditated. RSF troops allegedly granted passage through the Ruweng administrative area, a region that borders Northern Unity State and is predominantly under Dinka political leadership, carried out the offensive in full coordination with SSPDF elements stationed nearby. The entry of the RSF through Ruweng has sparked accusations that local authorities intentionally facilitated the movement of the foreign militia group with the aim of targeting the Nuer community. The assault, reportedly launched at dawn, involved coordinated attacks on villages and civilian settlements. While unconfirmed, initial reports suggest dozens have lost their lives on both sides, with the civilian population bearing the brunt of the violence. Entire families have been displaced, and sources warn that the number of casualties may rise as more information emerges. A cär kä mɛ ca lat ɛ kɛ thok kawainɛ, a jɛn ɛ ci kɔn a liŋ ɛn ɣöö kɛn den ti rɔn cik rɔ mat, den South Sudan cik rɔ mat kɛ den Sudan kɛɛl, tin ci rɔ bɛl guam mi, tin cɔal ɛ Rapid Support Force, kɛn dee yɛ mɔ cikɛ dec mi te kɛɛl kɛ kumɛ, ɛ kɛn den tin ci kac raar kɛ kumɛ North Sudan, tin te dɔɔr la rebel ɛ. Kɛn cik rɔ̱diɛn mat kɛ kumɛ kɛ den ni South Sudan, ti la den ni wec, tin cɔal SSPDF, cik rɔ mat kɛɛl, kɛn den ti rɔ̱k pa̱nykiɛn, ɛ kɛn den ni tin tɛr kɛ ko̱r kɛɛl kɛ den ni South Sudan ni SSPDF. So kɛn la gua̱a̱ ca kɔn nɔ ben kɛ jɛ a wa a wec ɛn thiek kɛ a gua̱a̱th ci nɛ tɔ bɛrɛ kɛ jɛ a wec mi cɔal Ruweng Administrative Area, Ruweng puɔ̱nydɛ kɛn yɛn kɛ key kɛnɛ Unity State ɛ jɛn gua̱a̱th ci nɛ tɔ cikɛ bɛrɛ kɛ jɛ. La Ruweng a wec, wec ɛmɔnɛ a wec ja̱a̱n jɛn te piny ruec te ja̱a̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn wa nök kɛ nɛ tɔ ben kɛ yɛ kɛ Rapid Support Force yɛn gua̱a̱th bä kɛ rɛy kɛ jɛ kiɛ kukɛ la ben kä Unity State kɛ jɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ wa jɛn duɔ̱ɔ̱p bä kɛ rɛy kɛ jɛ. Ram in la kuäär ko̱riɛn wa ram mi tekɛ ji̱ North Sudan kä dee ni North Sudan tɔ tin cɔal Rapid Support Force kɛ RSF. Kuäär mɔ jɛn kuäär in jal na kiɛ min nɔŋ ko̱r min bi ko̱r kɛ tetdä min ku ko̱r nɔŋ kä Unity State. Ko̱r mɔ wa ko̱r mi ci di̱t ɛlɔ̱ŋ kä ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ duɔth piny. Cɛ ɣa̱l ti ŋuan lɔ̱ŋ cɛ kɛ jap a jiɛn dhurikiɛn, cikɛ wä gua̱n ti kɔ̱kiɛn, cikɛ dhorikiɛn ba̱ny piny. Nɔmɔ jɛn ci kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö wec South Sudan kiɛ kum South Sudan ci kum ɛn ɛn diaal ɛ kum ɛ ja̱a̱nɛ. A jɛn kulɛ tekɛ kua do̱r kɛl kua ɛ näk ɛ jɛ mɔnɔ kiɛ caŋ ɛ jɛ jiɛk, ci nɛy ti ŋuan rɔ̱diɛn ma̱a̱t kɛ ba buɔ̱m duur mɔnɔ ba jɛ thuk kiɛ ba jɛ woc. Nɔmɔ jɛn ɛ ci rɔɔdɛ la̱t pan ɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ rɔ mat kɛɛl kɛnɛ kumɛ duaar ɛn te dɔɔr kä North Sudan. Cikɛ ko̱r ɛmɔ ci kɛn ɛ kap kä Unity State kɛɛl. Duŋni ɣöö ŋot ɛ bä gat Unity State in te kä Unity State ŋot ɛ bum kɛn. Kä cuŋ kɛn ɛ bum dec ɛn bo̱r kɛɛl kɛnɛ dec IO. Ɛn cikɛ lat ɛmɔ ci kɛn ɛ lat ŋot ɛ bum kɛn rɛy latdiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn ɛ go̱n ɛ den ɛ latdiɛ jɛ ruac ɛmɔ ca lat ɔ kɛ thok kä waynɛ. Ruac ɛ ca lat ɛlɔ̱ŋ kiɛ mɛn ca kun piny ɛlɔ̱ŋ ɛ wa nɛy tɔ gua̱a̱m bikɛ rɛy kɛ jɛ. Bikɛ rɛy kɛ Ruweng Administrative Area. Ɛn Ruweng te piny ruec kɛ ja̱a̱n kiɛ wec ja̱a̱n. Ɛ kɛ nɛy ti kun ɛ tɔ la jak nhök kun kɛ bikɛ bä rɛy kɛ wecdiɛn. Nɔmɔ jɛn ɛ ci rɔɔdɛ la̱t pan kä go̱n ɛ di yɛn tekɛ liɛŋ thi̱n. Yɛn guic kɛ diaal mi ci ram mi kɛ rɔ mat kɛ jɛn buɔ̱n ɛmɛ go̱rɔ di rɔɔdɛ mat thi̱n kɛ di channel ɛmɔ di jɛ gɔr kɛ di jɛ subscribe. Nɔmɔ jɛn ɛ go̱n ɛ den ɛ lar yɛ te lɔ tɛ lɔcda lɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dun kɛl kɛ nɛy ni ca̱ŋ kɛ liɛŋdun kɛ lɛr ɛ ti̱ti̱nɛ. A ci lɔcda ti dɛth ɛlɔ̱ŋ bi nɛy ben kä yɛ kɛ lɛr ti kɔ̱kiɛn. Ta̱yɛ mal.